amogela mohe lenaneong la rona la hashtag ke Mollelwa Poetry Session. Lebitso la ka ke Maneileng Letuka, Neiza. Mona ke mo re tlo utlwa ha diroki tsa rona di ipabola ka makgabane a puo e monate ya marena. Ke tjho ke re puo ya Sesotho. E re ntle le tshenya nako re fetele ho seroki sa rona, re utlwe rona o re tshwaretseng. Dumelang. Nna ka lebitso ke Thabiso Leseba George. Ke tswalletswe motsaneng o monyane ho la Freistata, ona o bitswa Nthalentli. Ha jwale hae ke Betsana Ritz. Sempe ya mona Gauteng ke mosebetsi. Ke sebetsa jwalo ka teacher, ke ruta creative arts le Sesotho puo ya lapeng. Ke qadile ho ngola ke le sehlopheng sa bobedi. Ke Sabi B grade 2. Ke mane mo ke neng ke ngola dipale. Ka nako nka kgola ke ka nako yane ya dipale tsa bo ha lena le mathata le botseng mampeng. Tlasa lebitso la ka rena le dibuka le ha boholo ba tsona di soka di hatiswa. Rena le buka e bitswang Mohanuwa, rena le di-drama, be re bana le tsona dithothokiso. Ka dithotokisi le bothotokisi ke sethotokisi. Pampitshaneng ya ka kajeno ke kgokehile. Ke batla ho re bullela setjhaba nnete le hoja ho thuya ba. Le ha bo mosile ba ka ntjheba hampe, ke ikana ho bua nnete. Tlohellang bo tautona ha ho kwae komeng. Hore ke bua eng ha jwale ha ke tsebe. Ke hloka maqiti hore sena se ngola ke se bitsang. Ke se bitse kodu ya malla ya sephedi se kgathatsehileng. Thothokiso e hlokang tlhaloso. Molaetsa wa nnete wa tshohanyetso. Selotho tshomo ka potho. Ha nka lokela ho hlalosa ke tla seng. Phadimeiso le pulo ya mahlo a nka ke ka tletse. O tshepileng. O kile wa nahana ka mabaka a etsang hore batswadi ba hao ba phile tshokolong. O kile wa kopa tlhakisetso hobane le phela sebakeng se itseng. Seo ho ya ka wena se supang tshotleho ya heno. O kile wa nahana hore hobaneng o le teng lefatsheng. Ha o sa eme ho thusa ho fetola maemo o tla thuswa ke mang. Ke mang ya tla tlohela tsa habo ditshokolo ho thusana le wena. Se ka mpolella ka motho wa hao. Le yena o imetse. O na le tsa habo tse mokobileng. Se ka mpolella ka Brakheisa kapa Sistorana le Taneng le di-taxi tse kenyelletsang le e kgolo moo wa dulang a le mong. Se mpolelle ka ba leloko la heno. Ba na le mekitlane e boime lokellang ho lefelwa ke bona. Hore o utlwisise, ba shebane le tse ba tobileng. Hore ba kenya bana ba bona sekolo jwang. Hore ba hodisa thato le ho lefella ditjeo tsa sekolo se tlase jwang. Hore a ba thuse ka hosane. Ba lefella makoloi ya bona. Metsi le motlakase le lekgetho kae. Ba na le tjhelete empa e lekane bana ba bona. Ho thatha hore le bona ba ithabise. Ba re marabe o jowa ke bana. O nahana hore wena ba tla o etsetsa. E ka re ba laile tumelo hore ba le ngwana o tla ipona. Ba re sellwane ya kgutlana le ngwana university ha sa boela. Wena o mang? Ke ba leloko la heno e seng batswadi ba hao. Ha o mokitlane wa moshwelella wa bona. Ba itlhopheleng ka wena. O tshepileng ma. Utlwa hantle hore ho thuto e ka leka ho bebofatsa bophelo ya bo etsa bobebu bebenyana. Empa ka morao tsohle wa se lesa sekolo o ntse o bona maemo a hao. Mme le ntate ba lekile ka hohle ka tsohle tseo ba nang le tsona hore o ba thuse ka hosane. Empa ho ne ho tla ba molemo ha o thwe mohlomong o batla seroponyana o bone o tlatsa mme jwang ho rekela bana dikhabara le tsohle tseo ba di hlokang sa sekolo. Anti go ntso bona hana man. Ho lokile ho kenya tseleng wa kgetha senna. Empa tsa banna ke tseo di a o hlola. O sia o robetse ka hlabula. Maria o pasela ka ho setsoho. O tsoha fela o ja. Le teng dijo tsa bana ba ile sekolong. O kgona jwang ho phela le wena ma? O tshepileng. O kene sekolo le bo sello le bo dibuseng. Ba kganna makoloi ba eketsa mala. Seng ranthanyang pelo ke hore o kene sekolo le bona. Le tswa lekeisheneng le le. Ya le tswa ipapa le a etseng. Ha le jaka tswekere ho no le betetsana le le natefela. Ha re tlohelleng a hwamang mafura o ba le a le a hwama. Ba hanne ka bona ba itwanela. Wena ke wena enwa. O mkotla o mahlo. Le teng ha o ikemise. O mohlohlwa o rapane. O tlatsitse bana hae. O mo etsa jwang ngwana o le botho? O la ka botsa mme ka ditjeho tsa ho hodisa ngwana. Ebile haholo wena ha ke kgolo.
le teng o ne o tla mo mamela jwang ha o sa bula ditsebe ha ne a bua ka sekolo wa re kgathatsa ka jeno batla tatso le rona re hotse re sotlela re la ra re thuto e tla re lwanela re tshepetse ho yona ke ka yona re tla fetola maemo a lapeng ngwaneso le wena ga itsedi yana hantlentle sephiri sa hao sa tshepo se o kae mohlomong rona re potile hole pele ke lebala le sa o re futuhela ka mantswe hore ha re sa tseba batho re ditleba kaofela ha rona re bile le monyetla wa ho ikgethela bophelo sekolo sona moreso le wena ga itsedi o se tlohelletseng ke hopola re ile le rona mofolong wa dijo tsa mahala ka nako ya kgefutso ne re sa patale sente empa dibuka re di thola kaofela ha re thatafallwa ne re bua le mesuetsana hoba e ne e utlwisisa hore re dula lekeisheneng le jwang ditlhoko tsa rona ke dife ha re a kgetha pelo bo re sa bo pheleng ha re bona bana le wena o ne o tla thuseha hobane le rona ke rona bana pele re hahamalletse le ha ho boima dithuso tsa ditjhelete di tletse seatla ho thusa ba batlang re apere mabanta hobane re utlwisisitse hore thuto e bohlokwa ha ke imedise maphelo tabatabelo ya ka ke hore sena ke se ngotseng se ke se thopothela mohlomong motho a ka nahane hore o tshepileng pele a tlohela sekolo thuto e bohlokwa ha re ruteng ha e ka ba o tshwanela ho palama lori ya toro o hlwekise mabenkeleng dulana o ya pele empa ba tlang ka morao etsa bonnete ba hore pale ya bona thutong e fapana le ya hao fetola maemo a lapeng thusa mme wa hao thusa ntate wa hao ha o tshepile tsa heno o tla phahamela mapoqoneng sephedi se bonwa ka ho kubisa lerolo ho a hlokeha hore le wena o tlise phethoho ka le leng ba tla be ba le siko batswadi ba hao dikoloi di batla mafura ntlo e batla ho lokiswa motlakase o hloka ho lefellwa le tjhelete ya mafa ya batswadi ya fela ntshela taba ya ka haholo ithutong ke hobane ke tswa tshotlehong ke a tseba ha ke a etsa ba nrutileng dira ke ba hlomphile ba ntshebeletse ha re tshepeleng ho tse molemo ba fethu ha e ba shebile rona ha ke kgeleke ke mpa fela ke le thabiso lesela wena o tshepileng ba re motho ha a ipolele ngaka ha itaole se lenketsisitse sa motjholoko a lalapudi nna ha ke lahle ditaola ke laolwa ke kemero ke re ona moya wa badimo la ka bitla le epilwe ke iso tswale mme o nsile dithuteng ke jere mobu ka sefuba lefu ho nna ke bophelo ke ikepollotse ke le lesea nna ha ke a tataiswa ke hlahlathetse le dithota ho ipatlela bodulo nna ha ke tswalwe ke tsoa bafung le epollotse le sa epollweng le bitla ke rinyoloa madibuo wena bitla le maoto mane o tebuke kwetse maoto mabedi a tjhetjhe Sephethole muutlwa tseleng ya ka mo ke fitile mabitlaha a epo ya ka phofu ke jwanjwaretsa le masapo ke re ha heso setopo ha se tsejwe sephethole muutlwa tseleng ya ka ba hao badimo o tla ba khunamela mpeng ya ka le fahlwa le shebile nna ke a foufatsa ha ke khokgo se tshosa bana le se le nyontsheditse jwale ke hlatsa dikakata ka lebitso ke buile wa ha Mokwena mme ke Anakwena ba re ke mosadi le sala lapeng ha le nyefole empa le a dumela ho ba ke mofumahadi nna ha ke tsome ke tswetse le ketsintsha ya setsumi sona se thobela molao tayo e re wa hao mofufutso o tla tswela boyeng jwalo ka wantja sengtjagisi ka hlolo tsa hao hle nna ho ja monakaladi ke ho tswaletswe Sefoufatse ke boikokobetso lentswe bonojana nna ke letswalla la efa yena mosadi wa ho tjhentjhisa modimo moralo ke re botsa le ntate molao Adam hore Edeni eta ho lile samang le ka sheku Edeni e fetwile tshomo ke mintse kathi o re go hobaneng ho thwe mosadi wa ipopa Bipopo ke nna ke emere bophelo ma ditlhofa ke re kgatsela ho anya ya ka
Sintelihle nna ke bulluditswe ke basadi dikakapa bo dilaela mosadi wa ho dia dinatla jwale wena o mang. Ditlhare ha ke di epi bonkgekge ha ke ba hloke nna ke tswetswe le phehla ke re le moshweshwe o mmotse mantsopa ke mang. Ba hanne ho utlwa ba tswile dikotsi ke re ke bale ditjhankaneng mabitla re wa epa motsheare le bosiu nna wa ka monakaladi ke tla nne ke o je. Dumelang, lebitso la ka ke Thaba Morobane, content producer ho Lesedi FM. Na utlwile taba tse monate tsa SABC Plus app. E ka ba na o so e downloadile, iketsetse molemo. Downloada SABC Plus app, o be le tshebeletso tsa tseo di ratang tsa television, o be le tshebeletso tsa tseo di ratang tsa radio ho SABC Plus app. Hohle mo ka bang teng. Iketsetse molemo. SABC Plus app, monate, monyaka, thabo ka nako tsohle. ntho ka mona e mpe haholo ho ya tjhesa o utlwile he o tlile ka tsona bona ha re so qeta ba sa le bangata e re ruka. Dumelang ka lebitso ke nna Mpho Precious Mokoena ke hlaha motseng wa Wesselsbron Monyakeng. Nna taba ya ho rata dithotokiso e qadile ke santsane ke le sekolong ke bona hore ha ke fuwe monyetla ke kgona ho etsa ka bolokolohi. Taba ena hape e qadile ha ntse re manolla dithotokiso ha ke ne ke etsa sehlopha sa 12. Ha jwale ke etsa dipuo mane sekolong sa CUT Welcome. Le hona mo hona le ntho e itswang ke module wa public speaking. Ke bone hore ke na le bokgoni bo mme ke a tshepa le hore taba ena ha no fella ha jwale e tla nnetswelle pele. Mo le tla mphumanang teng ke personal account ya ka ya Facebook e leng Phoza. Ke qale kae? Ho kopane mona, ho ferekane fela mona, ke mo fere fela mona, ke qale kae? Buka tsena ke re di tletse, ke mohala wa letheka, komporo, Jehova, ke qale kae? Ha ke tsebe tsela, ke santse ke batla tsela ya hore ke qale, empa e ho kae? Ke batla ho etsa ona mosebetsi wa sekolo, empa ha ke fumane tsela, jwale e ho kae? Ho marangrang re tsejiswa ka tsona dihlahlobo, jwale ntja e tla ja ntjanyana fela mmabo, ke qale kae? Joe Dimo wa ka ke morao jwang? Efeng ke efeng? Ke qale jwang, ke qale kae? Hleng ke qale kae? Pelo, monahano, kelello di mpha maleba a hore ke qale, empa ha ke fumane qalo, ke qale jwang? Le ba maoto a mabedi ba bitswang ka hore ke batho ba thusetsa, fela ke qale kae? COVID-19 Kodua ya ruela re sa iketlile, ya hla ya fihla re qhanollotse. Ho ne ho se mang ya lebelletseng kapa mang ya tsebang tsatsi la yona. Fulena ho thwe ke corona, ha ba e fetola ba re ke COVID-19. Tsibi di re fulena le batla bohlweki matsoho a hlatsuwe kgafetsa. Ke manyaneng a nahane re tla boela morao. Mo o ka kasa ngolo la tumello hohle mo, empa ho etsahetse. Matlo ona a kwetswe tshintsi ha e fumane sebaka. Mabota a dikereke a omme ngo, modumo ke tololo, le fela nyana ha se utlwahale, fala ha sena mang ka mora sona. Bosiu motsheare
ho tjha thapelo ka matlung. Seyalemoyeng, ditelevisheneng ke thapelo. Batho ho koptjwa morena o bape le bona. Nwelo sena tle se fete thoko le bona. Ke a leboha. Le kajeno o sa mpona jwalo. A o nyeo, ruri o sa mpona jwalo. Nnete ke di entse diphoso. Ka fosetsa ba baholo le ba banyenyane. Pelo le maikutlo tsa nkisa moo di ratang. Ka pallwa ke ho itshwara. Boikgomoso ba nkwala mahlo. Yaka ke nna fela tlase lefatsheng. Kgalemelo ya fetoha motlae. Ka lebala hore belo le ya fela thota e sale. Ruri se sa feleng se ya hlola. Kajeno metswalle e mphetohetse. Botle le menate ha di sa leyo. Ke fetohile sesomo le sephoqo haramotse. Empa ke rata ntho e le nngwe. Tsaka diphoso ke di bone. Mme ke di amohetse. Mehwabadi ya bophelo e mputse mahlo. Hela nyeo. Ha ke sa le wa maoba le maobane. Tsa kgale di fetile. Bona. Wena o setse ka tse fetileng. Ha e le nna ke hahamalla pele. Ema le wena o ahe bahao bokamoso. Ke a leboha. Boemo bo hlokang dikarabo. O lla o liswa ke. O thotse o tholetseng. Hela ha ile hantle o mpotsa eng. Kathe le wena o ntse o lla jwalo ka nna. Ebile wena ha o le wa bokolla. Nnete nna ke thotse. Empa wena o thotse ebile o maketse. Tlohela ho nna o imakatsa. Hobane o tseba lebaka. Sello ke se hlomolang sa bana le masea. Ao, ba betwang le ho bolawa ka sehloho. Ke sia kae basadi le barwetsana. Ba fetohileng dinyamatsane haramotse. Ruri ha hona moo ho bolokehileng naheng ya habo rona. Ha re robala ka tse utlwisang bohloko. Ha re tsoha ka tse nyarosang. Ha le phahama re utlwa tse baleisang mmele. Ruri re hloka motshedisi. Hoba pelo di imetswe, di sithabetse. Ao, ha ho ya ka re thusang. Thabo le kgotso ya setjhaba di fetohile maswabi. Ha ile hantle Afrika Borwa o lebile kae? Re a o amohela hape ho hashtag ke Mollelwa Poetry Session mmohi haeba o fetiwe ke a mang a mananeo a rona se ke wa tshoha etela app ya rona ya SABC Plus hore o fumane tsena tsohle re santsane re tshwere taba tse ngata di teng hape diroki tsa rona e re balata. Yo, dumelang bahaeso le kae? All right. Ka lebitso nna ke Lentikile Mashoko. Ke hlaha ke le Littleton mo Centurion. Ke holetse ko hae ke Nthalentli in the Free State. Ka mosebetsi ke moruti wa kereke ya Presbyterian mo Centurion Tshwane Presbytery. I have been in Pretoria for the last 22 years. So Moruti Dr. Daniel Muthobilegod. Monyakeng o motse mokae? Mpolelle ke ntshe mahlwele a pelo. O le hlonolo harametse na o lokela ke thoriso. Ho banyoloi le tswile ho wena. Mabasia o le hlonolo basading. Le mo robetseng sikola sehlohong. Ka mora ho hlaha wa bobedi jo ke ka kapa eo motho. Moqedi ipone bokokariri. Itse Mosotho wa bolela
phokojwe ha e hlajwe ke ya itsusitseng. Moqedi mora lekota ha o utlwe ditswanya, melodi menate ye tliswang ke wa hao ntjhanyana. Masokwa, na wa mo hopola eo motho? O ka mo lebala jwang o se le menemene? O sekolo se ruta batlotlehi, kajeno o lehlohonolo hara dikolo, ho bala hao lebitso le hopotswe. Jo Mothobi, o etsetsang sehloho? Ruta ba bang le bona ba ikutlwe, ba ipoledise kanthe ke ketso bomo. Wa tseba Mosokwa ho tshejwa wena. Sekola mengwaha yohle ke sa hao. Monko ke wa eng Thabantsho? Seputa ke sa eng Stradom College? Ke monkgo wa mora Moqelwa. Ho tse kgolo dikolo a bontsha ba ba siya bonatla. Bana ba re lehlohonolo ha se lebelo. Kajeno o ne a le lefika mophatong wa baha Jesu, moo a betlilweng ngwana wa basiya ka melao le tsebo ya tlatlamatjholo. Yana ya re mophato o tjha, batho ra hlollwa. Monyathusi tabola dithaba mangope, ke elwa mamafubedu motse monyane, ho ipabola teng ho faswa. Batho ha se otlanya dirope ha puruma, banki di thwathwa ho thwathwasela. Ho be ho nkge dimenyemenye moratsintsi ya nonopela, ruri ke pidisi ya sebe mora Moqelwa. Ya bonwa ya thahasellwa pholo ya letlaka, ya puruma seyalemoyeng lesedi. He ba hetene hlwekang, lehodimo le tla kgutla ho rona, Basotho marapela ka pina. Re fepentswana tsike ya bo Jesu, wena ngwana setsoa le pelo ya maobane, pula madiboho ya efang kgedi. Ke wena meya ha se ya ka wena meya ha se ho bolokwa, re phunyohile ditleneng tsa rantja dinala. Mpuse lenyalo la hao o fetotswe ke mang? Ho thwe ke ngaka ya hae Mothobi. Oho, ha re sa tlaloka rona baloi, o kene ka kgwedi ya bo Jesu, tumelo e phethehile. Bana ba llelang ba tsofetse, se bohloko seo seboko ke sa eng, le leballang tlatlamatjholo ra mmoloki. Ela hloko, lefatshe ho bodikoloha, le nako ho hlwela e sa qete. Jo Daniele, re rapedise, lehodimo le tle le kgutle le bathong. Re hlwekise bofifi ka madi a konyana, konyana tshweu se hloka letheba. Rona re mamela wena, mora Mothobi lekota. Sello sa Marikana, ena ke ngotse ka 2012. Ke tsatsi la mahlomola sekate, masisapelo a monna sefata mangope. Itse a semelletse ho epa Gauta, tsela e betlilweng ya eba masitla dibete, a lapa santja e lahlilweng. Ha re yeng re bue le monga mokoti, re batla ho phela le rona sinonnori, matlo re ahe re dule ho ona. Bana ba je sampana phatloa, melomo e benye mafura benyebenye. Ke bao ba tile mangole ho lwantsha tshotleho, empa bofuma bo hana ho falla saruri. Ba emamela ho kopa bohobe, mphe ke ema kgweng ho sebetsa, le nna ke tla atleha, ke hlabolowe. Sekgobo sa wela banna ba dihwai, ba dikotlolo hlohong ha ba utlwisisi, na le diphatleng tsa bona di nkgapolao, thekeng sebetsa sa bajaki se tswile, se supileng tata motho sebele. Ke bao ba lokolla bojaki dintja ho bolaya. Banna ba 34 ba wele, ho fedile ke kulo. Koloi tsa bakudi ha di fumane timalo, boholo bo shwele ho setoka tabeng. Bana ba lahlehetswe leleya. Ngwana Rantsho a hlapanya ho fela, nnete e kae bophelong bo? Re bolaelwa ho sebeletsa mahala. Ke tseo he ditopo di tletse fatshe mongaka, bala tjhelete, o thola bokae? Mohlolohadi o nyetswe maobane, bana ba sa kgasa ho matha, ntata bona o jilwe ke bofuma. Monga mokoti mmolai ka tlala, tjhelete e bohlokwa ho feta bophelo. Bokamoso bo leruto ho rona. Malume o jilwe ke kulo ya baditjhaba, magolokwe selleng nyonyang bofuma.
bo rekisitse maphelo a rona ra bolawa le ditoro di fedile he weso. Kajeno toka ke a banang le sa bona. Wena o otla nta ka koto, thola o re tu. Molao o sireletsa dikweta tsa mashodu, dikgorane tsa gauta di sa epe, mokoting ha ba soka ba kena. Lesaka la hae le tletse, dikgomo dipudi le manku. O etsa jwang enwa mokwepa? Leruo le morata hakale. Ke tla hlwella lesakeng ke nyarele. Ke bone seo a se etsang mme ke se etse. Ke utlwe seo a se buang ke se bue. Ke tla utswa malebela ke ruwe. O tla ntseba ha ke fihlile qhoweng. Ke tla mo nkela leruo kaofela. Ke tla qhaqha lesaka ke siye lefela. Ke kubeletse leruo le ke mofahle. Nnete ke tla hata butle ha ke futuwa. Ke tla utswa ka bonngwe ke qete. Ke tla mollisa le ballang a sale a le moputswa. Mosadi wa hae o motle, ke pabala hara motse. Bana ba hae ba sebetsa ka thata. Ke tla mo lokisa enwa montlhajana. Ke tla thuba lapa la hae ke nkele mosadi. Ke tla bolaya ditoro tsa bana. Ke senye tsohle ho tsona. Motseng mona ke moetapele wa popota. Ba bonang ho yena eo nna ke senang yona. Dikgaebane o di ruetse mahala fela. Mo tlohele o se a tla ntseba. Empa nnete ke hore ke mona. Ke hloya motho bakeng sa ntho tsa hae. Ke shebane le phelo ba hae ba ka boeme. Ke pipitletswe ke lehloyo le bodila. Mona wa mpaka wa nqeta. Leruo ke toro fela. Nthuseng ke kgaohane le mona. Ke kgaketse lerato le thuto. Mona o sehloho mmolai. O swetsa ba o tshabang mona. Sera seholo ke wena ra leshano. Tswela ntle o ntibale. Bitso la hao o mang? Bohale ba motho bo lebitsong. Bohlale le boqhetseke, bonatla le bokokwariri. Bopula madiboho le boqhetseke. Tsohle di lebitsong la hao. Basotho ba re bitso lebe ke seromo. Nna ke re e ka ba lehlohonolo. Wena o le utlwa jwang? O ka le qhaqholla sebele. Ra utlwa seo o se utlwang. Ba re motho ke mantwa. Ke enwa kajeno o lwanela bahabo. O keteka makwala o phamisa bohanka. O lwanetse thuto o butse menyako. Mantwa e lwe senna sebele. Ba re motho ke modiehi. O dieha ho nka diqeto. O nka sebaka ho nahana taba. Ha raba o rarolla qaka. E sitileng dirutehi le ditsibe. Ba re motho ke disebo. Ka mehla o dutse ho seba toka. O seba tsa kgwebo, o lokolla tsebo. Ke sesebi sa nala naha e kgore. O seba tsa moruo o kenya monono. Ba re motho ke matlakala. Enwa o nka matlakala ho pholosa babo. Ha fihla bothateng o fiela tsohle. Tsohle o di rwala ka sefuba wa di boloka. Maphelo a rona a hlweka ka yena. Nnete ke hore lebitso le matla. Le phuta le ho baka materebe. Le netefatsa tswelopele le toka. Lebitso le di etsa tsohle. Ha wena o dumela ho lona. Ya bofello ke ya o qetela toro bokamoso. Ke sepetsola mangope se hlanaka e fatile makwatsi. E kgenne e suma e thuntsha lerole. E pipiaka ho ruisa batho tshotleho. Ba re bophelo ke ba bohle. Fela ha se bohle ba nang le toro. Toro e bonahala ka mafube, tholwaneng tsa mamello le tshebetso. Ke bao ba re ba di thakgohile. Ya senang sekaja mma ya tele. Phelo ha bo hatjwe ka lebelo. Bo hatjwa ka toro tse fataletseng. Monna mosipidi le mau le kae? Le kae re pepe ngwana ho robala? Atle a lore toro kgolo. Lefatshe a le bone a so fihle ho lona. Mangwane
be sa paola re hore re utlwe toro bokamoso tlhophiso re eletse re kgothatse re ahise toro phalla o kwale sebaka bahanyetsi ke bao ba qadile ba utlwa toro ba ya nyatsa ba re wena o keke wa fihlela o phela lefatsheng la ditoro go se tsebe ke lebote ditoro di hodisa tabatabelo di lokolla kelello ho ipabola netefaletso ya phethahala toro ha ina moedi o ka irua lefatshe lohle ka yona o ka hapa borena wa ja phate o ja phate fela wa nwa mafi o sena mokete wa kgomo wena toro mokgoka ditjhaba mafutsana a ntlafatswa ke mang tswelopele e hlahile kae o duletse ho lora philo ba matlafala weso dumela ho lora toro ya hlabolla e ntjhafatsa mehopolo le kgopolo o tla nona le tlhako ka toro ke lebo nako ke sera lenaneo la rona le fella mona e re ke o lebohe bakeng sa nako ya hao ke boela hape ke lebohe le dihoki tsa rona ka bonono boqhetseke mmoho le ho paqama ha monate ka puo ya Sesotho ha re kopane mantawisa la bohlano ho renya boroba o isa ho renya 12 lenaneo la itlhabolle ke Manneile Letuka nei nei